Jæja. Þá ég komin á uppbyrðin af Norðanpaunk. Við erum hljómsveitin Dys. Við erum stutt en innihaldsríkt program. Sama.
Þetta var svolítið hægt. Já, þú varst. Það veitum það allir að sjálfsvörn er eðlileg hegðun og í þeirri pælingu stundum við lag að mann sem gengur inn á fund ríkisstjórnar með lana byssu fyrir að skjóta ekki fyrir loftið. Eftir á kem í ljós að maðurinn var ekki geðveikur. Hann var alheilbrigður og sál og líkama. Hann var að spilla sjálfsvörn og það sem ákvað hann að ríkisjón Íslandar er rétt drept fyrirbæri. Þá fundum við lag sem heitir Veiðileyfi á ríkisstjórni. Við tökum svo ótt að fara til fanga samt af því að hann þurfa að geta haldið áfram að spila tónleikum. We'll be right back.
Láttu við ráta Við steppi á leskjálta Sér ekki veitna þau Eftir mánuðum fyrir við Á laugabakka setjum við Norðanpaunk Eftir viku við fannar á Bandaríkjatúr Eins er ég fimmtur Þetta lag sé að ég var ungur Woo!